Ôkê, tơ mông anai, bơni, mông anai kiăng tơña ih biă, tui ră anai ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta anai ñu rŭng mơ̆ hă, kơ bruă tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ pơ čar tač rơngiao, ur krao kiăng hmâo tơlơi rơngai anai Yuan ñu rŭng mơ̆, hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ? Kơkuh bơni kơ met wa khua mơduôn adơi amôn ƀôn sang. Tui hăng kâo dŏ pơmĭn ƀuh anŭn lĕ ñu nao sa rơ̆t lan. Lui ƀuh pơ anai lĕ pơ adih anŭn lĕ sa rơ̆t lan yơh anŭn pran jua yơh. Wa anai gŏp hăng wa adih, wa adih pơm gŏp hăng ayŏng anai. Nao hră sa ai hrŏm hơbĭt anŭn tơlơi anai Yuan ñu hmâo yơh anŭn huĭ. Anai Yuan ñu huĭ mơ̆ ñu thâo lĕ kơ Yuan anai. Yuan anai ñu lĕ tlưh tlưh lĕ ñu lĕ, samơ̆ ñu ƀu nao ôh anŭn Yuan thâo tlưh lĕ. Dua dơ̆ng ayŏng adơi ta lui pơm kah anai sa rơ̆t lan yơh. Djơ̆ kơ ană bruă ană ƀôn sang ta čeng anai. Nao yơh, mơtlaih ană plơi pla ƀôn sang ta, nao rơkâo kơ ƀơi arăng yơh, arăng mơkra mơjing brơi. Arăng mơkra brơi lah, mơjing brơi lah. Anai arăng dŏ tơguan dŏ dlăng lăng kơ ta lĕ. Arăng dŏ dlăng dŏ čang anai, đa lŏn anai, đa lŏn anŭn anai, arăng dŏ tơguan dŏ čang lăng anai. Pơ ƀôn sang, pơ plơi pla adih. Dŏ ruă tơnap yơh, ƀôn sang dŏ čang guan yơh, lĕ čang abih blan anai. Tơtreh, abih thun anŭn, tơtheng. Kir nao mơ̆. Kir nao yơh, ƀôn sang kơ. Pơ ñu hơi pơ adih anai ƀơ̆ng, ƀơi ƀơi jah anŭn. Rơngot mơ̆n Yuan anŭn ñu tlao yơh, Yuan. Yuan kơ lĕ pơh ƀĕ mlĕ druă kơ hơi lah, anŭn yơh Yuan kơ. Pơ ih pơngă ƀơi druă tai anŭn. Tui ƀuh đa ayŏng met, đa wa, đa ayŏng adơi. Mơ̆ng čar tač rơngiao anŭn lŏm ñu lĕ. Anŭn brơi hơi dŏ ƀơi Thái dih wơ̆t. Rai ƀơi anai prŏng mơi. Ta tui hăng djơ̆ kâo anai mơ̆ng kâo prŏng đĭ truh ƀơi kâo mơtruh đuaĭ kơ đuaĭ ƀơi Thái, đuaĭ kơ Yuan ngă anai. Kâo ka thâo hmâo prŏng met anai, prŏng wa adih ôh kâo. Tơm tơlơi kâo ƀuh anŭn ƀơi kâo dŏ hơdip anŭn kâo ngă YouTube mơdah đĭ anai čang kơ ƀôn sang ta thâo răng, thâo đuaĭ weh. Tơlơi Yuan plư mplač, lĕ anŭn pơdjai tơlơi. Yua hơget lĕ ñu huĭ kơ ta nao pơ ñu, tơkĕ ta ih mĭn lĕ, yua hơget ñu huĭ kơ ta nao pơ tač rơngiao adih. Tơm tơlơi ta lĕ hĭn hŏ, ñu lĕ huĭ kơ ta nao, tơm lĕ UN Liên Hợp Quốc kơ, tơm brư̆ prŏng ñu hơi kơ lĕ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế. Yua ñu soh hĭ anŭn ra ñu huĭ kơ nao. Yua kơ ñu soh yơh, ñu huĭ, ñu tơlơi ñu lĕ. Ñu lĕ ƀơi anŭn anŭn. Čang kơ dŏ pơ adih yơh, ñu hơi dŏ hơgŏm hĭ pơ adih, brơi ta yơh arăng ngă, arăng čăm, brơi arăng čăm ta, krư̆ kơđăl ta. Tơdah ñu tơguan čang mă. Mơ̆n anŭn lĕ ngă ñu dŏ bĭt mă čô ñu, ñu. Pơdah anŭn tơ ih lĕ, anŭn pơ lĕ, anŭn ih lĕ kiăng tui ta ƀuh lĕ kiăng ngă khua, ngă khua khă mơ̆ ană plơi pla, pơ ană plơi pla ta djai hĭ pih anŭn ngă khua lĕ ñu djai. Anai tăm thâo, anŭn wai čô ñu, tŭk tơngot čô ñu, tơ hrăp tham djai kơ. Pơ đa lŏn čar lĕ mơ̆ ană plơi anai. Ơ lah. Mơ̆ ană čô ih dih anai yơh. Ơ lah. Anŭn kơ ngă mục sư lĕ mơ̆ ih. Mơ̆ ƀing ană ƀôn sang thâo pơtô, ngă mục sư. Ơ lah, ih thâo pơtô. Tơlơi ngă khua kơ mơ̆ tơhan kơ thâo ngă khua ih. Anai tơhan mơ̆ mơ̆ ƀơ̆ng pơjah. Ană ƀôn sang hiư̆m pă ih mĭn anai dih. Tui hăng tơlơi anai kâo ƀuh anai ñu pơlom, huĭ ñu ngă tơlơi soh lĕ ñu huĭ kơ ta nao pơ adih ƀuah jam ñu hơi. Anai ñu lĕ lŏn anŭn. Tơm pô nik nak ñu lĕ UN Liên Hợp Quốc kơ lĕ. Yua lĕ UN Liên Hợp Quốc kơ mơ̆ ñu hơi lĕ. Kơ tơlơi ngă bruă Ơi Adai anŭn kơ jing tơdăk čô Ơi Adai anŭn kơ ngă hăng tơlơi tơpă kơ ƀu mơ̆ lĕ anai mơ̆ lĕ anŭn kơ. Mơtlaih lĕ mơtlaih yơh, mơgang lĕ mơgang yơh, djru lĕ djru anŭn kơ. Ñu hơi đa ƀing met wa khua mơduôn lĕ kơ arăng ƀuh lĕ arăng yap lĕ met wa ta lĕ anŭn čang mơ̆n pơmang mơ̆n anŏ djru tơmơ̆. Tơlơi anŭn kâo dŏ kơsem dlăng pơmĭn, pơmĭn čô ta, dlăng čô ta mơ̆n hŏ. Dŏ pơmĭn rĭm hrơi čô ta mơ̆n tơ anŭn. Tơlơi anŭn ñu hơi ngă, tơlơi ñu hơi ƀuah, ñu jam, jing tơlơi. Čang mơ̆ tơlơi dưi ngă anŭn tơmơ̆, arăng ƀu djru, arăng ƀu mơgang ta. Abih bang. Kiăng ta kâo mĭn anai dih, kiăng ta kâo mĭn lĕ tơ ñu anŭn lĕ, ñu ƀu brơi ta ngă, ƀu brơi ta pơdah, ƀu brơi ta nao. Ƀing ñu anŭn, ñu huĭ kơ ta, yua kơ ñu ră anai ñu ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Yuan ñu kiăng ta djai nanao yơh. Ơ lah. Dŏ djai pơ Việt Nam dih yơh, djai tui krư̆ tui yơh, Yuan kiăng, ih dŏ pơ Thái, kiăng ta djai pơ Thái mơ̆ Yuan. Yơh, yơh. Pơdah ta nao hĭ pih pơ dih anŭn kơ̆t ñu hmâo prăk kơ kui dong anai yơh. Anai anŭn. Anŭn prăk Yuan. Ñu dŏ pơ dih anŭn. Yuan tơdưm prăk kơ ñu lĕ, ñu ƀu hmâo prăk kơ dŏ soh pơ dih ñu. Ñu kơ pơtah lĕ ñu. Ƀai anŭn ñu huĭ, ñu ƀu brơi ta, ñu lĕ hĭ lŏn anŭn kơ ta. Dua dơ̆ng ñu thâo ƀuh lŏn anŏ pơai, anai ñu lĕ tlă wĭt anŭn kơ ta dơ̆ng. Tui anŭn kâo ƀuh, kâo dŏ pơmĭn kơsem lăng. Tơm lĕ pô nik nak ƀing đuaĭ mơtô tơlơi ƀing đưm đưm lŏ đa mơ̆ng lĕ anŭn ñu tơmơ̆ tơlơi đaŏ ôh lah, ƀing anŭn tơmơ̆ tơlơi đaŏ ôh lĕ mơ̆ng đưm tơ anŭn. Ƀing đuaĭ anŭn. Ƀing mrâo anai mơ̆ tơlơi đaŏ. Tơm leh tơ anŏ hăm krah anŏ tơlơi leh biểu tình ur triam, leh tơ anŏ 2004, 2008 dơ̆ng anai, tơlơi đaŏ ia sa dơ̆ng ƀuh yơh anŭn, lu yơh anŭn. Tơlơi đaŏ ia dơ̆ng. Ñu lĕ anai ƀah hră hiăp kơ juăt hmư̆ arăng mơtă mơtan, arăng mơtô mơblang anŭn ñu lĕ. Lơ Yang Yêsu trŭn hrơi ñu lĕ hmâo Krist ia trŭn hrơi lơ. Tơlơi đaŏ ia lah. Tơlơi đaŏ ia dơ̆ng ñu lĕ kâo lah, kâo lah dưi lah. Kâo lah mục sư lah. Kơ ta ƀuh yơh, ƀuh đah yơh lĕ ta thâo pơñen ƀuh tơ anŭn. Pô nik nak anŭn ñu jak anai ta anŭn đah ƀing gơ̆ hmư̆ hĭ tơlơi tui hluai hĭ anŭn lĕ hrăm ñu yơh, ñu plư yua kơ ƀuh ñu soh hĭ lĕ ñu nao lĕ. Ñu jak eo yơh, čang kơ nao tơm ñu. Tơm đa ƀing met wa ayŏng adơi ta, adơi mơ̆n ƀôn sang ta, thâo khŏm pơñen lăng, pơmĭn bĭt lăng, hơdră anŏ ñu ba ngă anŭn ta čang kơ ta thâo đuaĭ wĕh, čang kơ ta lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ anŭn ta thâo pơmĭn kơsem, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, đăm ƀuah pô anai, đăm jăm pô adih ôh, đăm pơrŭng pô anai, pô anŭn ôh. Bruă ayŏng adơi kơ thâo ngă anŭn anŭn. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, ñu lĕ bruă pô anai. Pô anai ƀĕ arăng tự hình abih yơh, ñu lĕ. Lĕ ƀĕ arăng tự hình yơh. Jing ñu gah Yuan tơ gơ̆ dah. Anai kâo lĕ jing ñu ƀai anŭn kâo lăng ñu ƀu nao ôh ñu kŏm kŏp lĕ mơ̆ anai yơh ƀai ñu anŭn. Gah Yuan yơh ñu anŭn. Ta lĕ gah Yuan tơ dơ̆m ñu pơ̆ Jrai. Anai kâo dŏ pơthâo anŭn lĕ. Ñu pơ̆ Yuan kâo thâo dơ̆m kâo lĕ ñu Yuan. Ñu Đê, pơ̆ Đê. Pơ̆ Đê lah. Pơ̆ Jrai, Jrai kơ yơh ta anai ñu pơ̆ ih. Đê ñu pơ̆. Tơlơi dŏp ñu lĕ tlĕ ñu lĕ. Lĕ tui hăng ƀă ta tơ ñu lĕ tlĕ anŭn. Tơlơi soh yơh ta. Ngot anŭn. Ƀôn sang yơh tơlơi pơ̆ lĕ Đê Jrai hă, mơ̆ anŏ ta mơ̆ anŭn ñu pơ̆ anŭn hă, thực tế abih bang mơnuih ƀuh sa yơh ih. Anŭn tơlơi kâo rơngot. Ñu lĕ đa lu mơ̆ ñu lĕ. Mơ̆ng mơ̆ yơh ta mă lư lĕ ñu mơdah đĭ lâo. Mơ̆ kơ huĭ ih, huĭ kơ djai mơ̆ kơ. Pơ đa ta ngă ta bruă ta pă sĭt tơ huĭ kơ djai. Kâo rơngot mơ̆n kâo ƀiă ƀuh jam anŭn, ta ngă ta pă sĭt anŭn yơh kâo anŭn. Anŭn kâo huĭ djai tơ̆ng. Kâo mơdah đĭ yơh, tar ƀar ƀuh, huĭ lĕ kâo pơ̆ soh, tơ lĕ kâo čeng tak mă čô kâo. Huĭ lĕ anŭn, kâo thực tế kâo ƀuh. Kâo dŏ lŏn ala, tơpă ngơ lŏn ala čar ta dih anŭn. Lŏn amĭ tơr lĕ, ama tơr sŏk anŭn. Yuan čăm piêng ta, ta ƀuh laih. Yuan mă lŏn ala ta, ta ƀuh laih. Ñu ngă kơ ƀôn sang ta jah mă mơdê ƀuh abih laih. Mă ƀôn sang ta đĭ dih ƀơi klŏng lan ƀuh abih laih. Anŭn ta lĕ ta ƀuh lĕ. Tơ mă tơ ngă kơ ta, ta ƀuh abih laih. Ta đuaĭ hrơi mơnai anai čang bang arăng jing djru mơgang ba. Ta lĕ đuaĭ čang tip lĕ, ta đuaĭ tơ, ta đuaĭ mơnai, ta čang djai anŭn ta dŏ hrăm ƀing cộng sản anai yơh. Anai tơlơi abih bang met wa khŏm tuan lĕ, ayŏng adơi met wa kơ đa đuaĭ hrơi ƀơi čar Thái, đa Campuchia lĕ. Mơi ñu lĕ, lĕ hlâo, yơh ta met wa khŏm tuan lĕ đa. Ñu lĕ mơi brơi dŏ pơ dih yơh, mơi brơi kĭ brơi hrơi mơnai. Ƀai kơ ƀuh đah hlâo ih. Ƀuh đah hlâo yơh, ƀai ñu lĕ, ƀai ñu ngă. Yuan anai ngă ta, ta lĕ ngă ta lĕ. Lĕ kơ Yuan anai ƀu lĕ. Anai ñu hơdơ̆ng lĕ ƀu kĭ brơi ta lĕ nao pơ dih. Tơm lĕ Ơi Adai lĕ, yơh ñu hơi Ơi Adai dih. Ñu mơnuih mơ̆n lah. Ơi Adai mơtlaih anŭn ƀu kơ̆n ñu dŏ lĕ ƀu brơi ñu hơi kĭ. Ơi Adai mơtlaih. Kâo hmư̆ mơ̆n, kâo thâo mơ̆n, kơ anŏ arăng mơtô mơtă mơ̆ng hră pơhiăp Yang Yêsu ñu lĕ hră Yôhan črăn 14 anŭn. Yêsu ñu lĕ jing jơlan nao ƀơi Ama ñu lĕ. Ƀu hmâo pô dưi hlơi kơ rơngiao mơ̆ng ñu ôh ñu lĕ. Dưi nao ƀơi Ama. Nao mơ̆ng Yêsu, kâo tui kâo ƀuh kâo hrơi ƀơi anai. Dưi UN kơ lĕ dưi ngă hră mơar lah. Dưi mơgang mơtlaih lah. Ñu hơi tơmơ̆ ôh ñu hơi, ñu hơi pơrŭng ta kơ, čang kơ ta kơ lĕ, čang kơ ta kơ soh. Tơm met wa ayŏng adơi ta đăm hmư̆ lŏn anai lŏn anŭn ôh, ta hrơi ta anai ta kơnang kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế kơ ƀing Mi kơ. Anŭn, ta iâu laĭ Ơi Adai ta, abih bang bruă Ơi Adai pơhrơm jing brơi kơ ta lĕ, ta dơr iâu laĭ anŭn bruă ta ngă, anŭn kơ thâo jing. Lĕ ta iâu laĭ Ơi Adai mơ̆ dŏ đih mơtông, arăng khan yơh thâo lah anŭn lĕ ta pơhra lĕ eo ƀơ̆ng, pơhra lĕ mơnuă ƀơ̆ng. Lĕ yơh tơm bah kơ ƀơ̆ng. Ơi Adai kơ dŏ ta hrơm jing lŏn ala, brơi ih hơjan ih hlĭm. Ta tơl hơjan ta buh pla yơh, anŭn kơ ta hmâo ƀơ̆ng. Lĕ ta ham kơ ƀơ ƀơ̆ng tơgơi čang Ơi Adai kơ plĕ trŭn pi kơ soi ta tơgơi anai ta hmâo lĕ. Anai bruă ta ăt kơ kaĭ mơ̆n anai. Ta tui duah, tui rơkâo, ta phaih đĭ nanao, kơ ƀuh yơh ta čang. Yua ta rĭm hrơi mơ̆ng hrơi kâo hrơi anŭn kâo trơh hơdơ̆ ta kâo đih sang ia jrao ruă anŭn kâo hmâo mơdơi. Anŭn lĕ kâo kơ arăng lĕ anai lĕ anŭn kâo ƀu hmư̆ ôh, kâo ƀôn sang kâo ruă tơnap lĕ. Kâo ngă ƀu dưi Ơi Adai kâo, UN Liên Hợp Quốc kơ dưi. Ta phaih yơh, ta kơ ƀuh. Ta lơkâo yơh, kơ hơi pap. Anŭn, tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo duah, kâo tơña, kâo sem lăng. Đa met anai lĕ đeh ƀuh. Lĕ kơ arăng gơ̆ mơ̆n đeh. Ih ngă anai YouTube anai, ih mơthưr anai, yua ƀơi UN Liên Hợp Quốc mơnŏ brơi ih mơnŏ dưi. Anŭn dơ̆ng lĕ lĕ. Ƀơ̆k hrơi breh ñu kơsăk duan sot mơ̆n anŏ ƀơ̆ng huă. Ta mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap Yang Yêsu ñu lĕ brơi kơ năm tam kơ arăng ƀu dưi sot yua ôh ñu lĕ. Thâo ñu blơi, thâo brơi mơdă thâo yơh lĕ mă ană arăng ñu blơi kơ đaŏ. Ñu ƀu hmâo lĕ, ñu thâo hmâo tơlơi đaŏ ôh, tơlơi ñu pơai. Ñu hmâo ană ƀu djru arăng lĕ ñu lĕ ñu. Lĕ ñu. Tơm ta lơngot mơ̆n kơ ñu lĕ anŭn ta pap mơ̆n ih. Kâo kơ pĕt mơmŏt tơklông wĭt tơklông anai, hơdơr ih lĕ em lĕ kơ ñu đăm pơmĭn ñu anŭn, pĕ. Wai wa Yuan, wai djơ̆ jrao Yuan dŏ sang krư̆, ñu mơ̆ng đưm lŏ, nao hmâo sang krư̆ dŏ pơ dih ta wai ñu kơ dlô. Lĕ ƀĕ ô, tơm lĕ kơ dlô, ñu kơ thâo anŭn lĕ. Lĕ ƀĕ ô, tơm lĕ kơ dlô, ñu hơi anŭn. Hơi ta dŏ sang krư̆, hơi ƀơ̆ng djơ̆ jrao Yuan ih. Pĭ păng ƀing ta. Pơ ñu hơi, lĕ đa đuaĭ mơ̆ng sui lĕ. Pĭn mơ̆ ƀơ̆ng jrao Yuan. Lĕ ƀĕ ô, tơm lĕ ñu ƀă kơ ñu dih anŭn, ƀă dlô ñu dih anŭn. Kâo čih thôi, kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang, mơ̆ng găl mơi mơthưr dơ̆ng, mơtiah đĭ dơ̆ng, tơlơi anai dŭm ƀu djơ̆ anŭn ƀing ih ƀing luôn čih rai. Dŭm tơlơi djơ̆ anŭn, kâo bơni kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn Ơi Adai ta.